Suara hewan apa yang mirip dengan suara dengkuran? Macan. Macan. Survei membuktikan dari Ceriwis oleh Bidadari Cetar. Oke, yang satu sudah dapat nilai, satu dapat uang. Kita fokus di uang kali ini di Easy Kata. Di Easy Kata saya punya 10 juta rupiah dan kita mulai dengan 1 juta rupiah. Dea, Windy, maju ke depan. Windy siap, Dea bersiap. 1 juta ya, 1 juta loh, siap. Jawaban yang kita cari terdiri dari 5 huruf. Kegiatan apa yang YouTuber lakukan untuk memunculkan suara saat ASMR? Lagi ngapain di sini? Rekam. Hah? Rekam. Kegiatan Rekam. apa ya? Rekam. Survei membuktikan. Windy, kegiatan apa yang YouTuber lakukan untuk memunculkan suara saat ASMR? Makan dong, Kak. Makan. Ini gimana? M-A-M-A-K-A-N. Makan. Maan. Survei membuktikan. Ada. Betul, makan. Nih ada nih 1 juta rupiah. Iya. Pasti direkam. ASMR itu suara-suara itu loh. Jadi seruput. Gitu-gitu. Kadang-kadang ya tampak seperti tidak sopan, tapi itu memang untuk memunculkan bunyi-bunyian ya. Oke, kita menuju ke 1,5 juta rupiah. Alana, Rizkia, maju ke depan. Rp1,5 juta nih, siap. Terdiri dari 7 huruf. 7 huruf, gampang. 7 huruf. Profesi apa saja yang terdapat di stasiun kereta api? 7 huruf, kereta api. Masinis. Masinis. Survei membuktikan. Ada. Oh, masinis, betul. Rp1,5 juta, silakan. Kita lanjutkan lagi, kali ini 2 juta rupiah. Jasfani, Cika, maju ke depan. Cika. Jasfani. 2 juta hadiahnya. Soalnya dan jawabannya adalah terdiri dari 5 huruf. 5 huruf. Ini gampang banget. Siap. 5 huruf. Hari apa yang biasanya tidak disukai orang? Senin. Apa? Senin. Senin ada Kamis, Jumat. Survei membuktikan. Iya. 2 juta rupiah. Iya. Kalau penonton sini nggak suka Sabtu karena jomblo. Oke, 2,5 juta nih. Karmel, Bella, maju ke depan. Bella, Karmel, siap ya. 2,5 juta rupiah. Pertanyaannya, jawabannya dulu. Terdiri dari 4 huruf. 4 huruf. Gampang lagi nih, 4 huruf. Suara hewan apa yang mirip dengan suara dengkuran? Macan. Macan. Survei membuktikan. Bella, 2,5 juta nih, 2,5
2,5 juta nih. Suara hewan apa yang mirip dengan suara dengkuran? Ular. Suara dengkuran itu gimana? Shhh. Survei membuktikan. Suara dengkuran, suara ngorok. Jawabannya adalah tuh baby. Macan sih masih mendung gitu, tapi ini lebih ke baby ya. Oke, Bella, Karmel, ya, 2,5 jutanya hilang, tapi sekarang ada 3 juta rupiah. Dan ini diusahakan oleh Dini. Sylvia, maju ke depan. Ya, 3 juta rupiah. Satu tangan dekat tombol. Saya cari yang paling mudah. Oke, ini nih. Terdiri dari 3 huruf. 3 juta, 3 huruf doang. Langsung 3 juta. Pertanyaannya adalah, kata apa yang orang ucapkan saat mencoba mikrofon? Tes. Tes, iya, yakin? Atau cek tes gitu. Enggak. Tes. Jangan ngomong jawaban lain. Kalau itu nggak ada bisa diambil loh. Tes ya, bukan yang kedua ya, tes. Survei membuktikan. Tes. Ada. 3 juta rupiah. Dan Sylvia, bukan itu saja, juga dapat sembako. Oke, luar biasa, tepuk tangan dong untuk semuanya, keren. Masih di sini di serunya Family 100. Wow, seru banget. Kita lanjut yuk, ini dia double point. Kita akan bermain dengan pemain kedua. Nilainya pun dikalikan 2. Karmel, Bella, maju ke depan. Kami telah mensurvei 100 orang, ada 6 jawaban teratas di layar. Zaman sekarang apa-apa serba online, betul? Pertanyaannya adalah, untuk memesan apa saja orang menggunakan aplikasi online? Makanan. Makanan. Bella mau ngomong makan aja. Makanan. Belibet. Survei membuktikan. Nomor 2. Karmel masih ada kesempatan bisa main kalau mau, asal bisa jawab nomor 1. Selain makanan, untuk memesan apa saja orang menggunakan aplikasi online? Pakaian. Berharap nomor 1 ya. Survei membuktikan. Ya,